Le petit garçon embarqua aussitôt sur un cargo. Il traversa l'océan et ses tempêtes, affronta le froid des nuits polaires et les typhons du Pacifique, et un jour aborda dans une île des tropiques. Plein d'espoir, il sauta sur la terre ferme et grimpa au sommet du plus haut palmier jusqu'à toucher le ciel de son petit pinceau. Puis, il sortit son carnet, fit une petite tache sur le papier et poussa un soupir. Ah, non, ce n'était toujours pas le bleu de ses rêves. Découragé, le petit garçon s'assit au pied de l'arbre quand une grosse tortue sortit la tête de l'eau. « Qu'est-ce qui te rend si triste, petit garçon ?»« Je cherche le bleu de mes rêves, un bleu doux et fort à la fois, un bleu si bleu qu'il donne envie de s'y blottir, et je désespère de le trouver. J'ai vécu tant d'années que je connais toutes les couleurs de l'univers. Il existe en Amérique une musique bleue, forte et douce, une musique qui rend triste et gaie à la fois. Peut-être est-ce la couleur que tu cherches. » Et la tortue regagna la mer lentement. Le petit garçon traversa l'océan, remonta le grand fleuve Mississippi et une nuit poussa la porte d'un bar miteux. Sur la scène, un musicien commençait à jouer. Le petit garçon s'assit au premier rang et ferma les yeux. La tortue avait dit vrai. Cette musique était si belle qu'elle rendait triste et gaie à la fois. Il se leva, sortit son carnet et trempa le bout de son pinceau dans les notes qui s'échappaient de la guitare. En traçant un trait sur le papier, il croyait enfin avoir trouvé. Mais il secoua la tête. Ce n'était toujours pas le bleu de ses rêves. Le petit garçon resta là toute la nuit à écouter cette musique. Au petit matin, quand tous les clients furent partis, il resta seul avec le musicien. « C'est ma musique qui te rend si triste comme ça ?»« Non, je croyais avoir trouvé le bleu de mes rêves, un bleu doux et fort à la fois, un bleu si bleu qu'il donne envie de s'y blottir. Mais ce n'est pas votre musique. » L'homme posa sa guitare en hochant la tête. « Avant d'être ici, mes ancêtres esclaves sont nés bien loin de ce pays, en Afrique. Mon grand-père me parlait souvent des hommes bleus qui vivent là-bas dans le désert, des hommes braves et bons à la fois. Peut-être est-ce eux que tu cherches ?» Le petit garçon remercia le musicien et se mit en route. Il traversa de nouveau l'océan, aborda les côtes d'Afrique et marcha des longs jours dans le désert avant de rencontrer les hommes bleus. Il s'approcha du chef de la tribu qui lui sourit, trempa son pinceau dans le bleu du turban et fit une petite tache sur sa feuille. Il secoua la tête. Ce n'était toujours pas le bleu de ses rêves. En voyant son air triste, le chef prit la parole. « Je ne sais pas ce que tu cherches avec ton pinceau, petit garçon, mais tu es bien loin de chez toi. On trouve souvent dans sa poche l'objet que l'on croit avoir perdu loin d'ici. » Le petit garçon pensa à sa mère, qu'il avait laissée il y a si longtemps maintenant, et il eut soudain envie de la revoir pour se blottir dans ses bras. Il remercia les hommes bleus et reprit sa route. Un soir enfin, il arriva au pied de son immeuble. Il vit une petite lumière briller encore à la fenêtre de la cuisine. Il grimpa 4 à 4 l'escalier, entra dans l'appartement et sauta dans les bras de sa maman. Tandis qu'elle le couvrait de baisers, il sentit qu'elle pleurait. Alors, le petit garçon trempa la pointe de son pinceau dans une larme qui coulait sur la joue de sa mère et dessina une petite tache sur la dernière page de son carnet. Il se serra contre elle et s'endormit, pendant qu'elle le regardait de ses beaux yeux bleus, d'un bleu si bleu qu'il donnait envie de s'y blottir.